palibe chabwino chimatuluka pa zinthu zoyipa mmadziwa. Palibe chabwino chimatuluka mu ntchito zoyipa. Chimo limabala chimo lenzake. Evil begat evil. Nde Bible imanenera kunena kuti madaliso a Mulungu amalemberesa kuposa ndipo saba ndicho khumi bisa. The blessings of the Lord maketh rich, and he adds no sorrow to it. Leo nabani ndinjire ndikupita kamaliza ntchito. Ntchito yomwe ndinagwira ndi manja. Sinapemphe munthu, sinayimbe nyimbo yochemerera munthu, sinapembeze munthu, sinakwatire munthu. Ndagwira ntchito ndiye mavyete ndifuna munimvesese. Osamakhala zisingati zisiku zizomongodalira ndama yopasira. Mavyete ndirama zomwe anthu amakapangira ukule, ndirama zomwe anthu amita kuphera nzawo, ndirama zomwe anthu amita kuba kupangira zinthu zoyipa mwene kuti apeze ndirama ife mavyete timayipeza tokha kugwira ntchito. Ndiye pali anthu ena akesa mona ngati ndirama ija yapindulika, akola ngati ndirama ija akayitenga uku ayipitisa uku ndipo ndirama ija ipindula singapindula. Ino adani luzani zungu na mvele hii ajehe na ambato nakuuzani kuti kumene koko weza katenga kandu kumene koko muzizie zimene za haramu. Ino mapita katenga ndirama za tuwahala kumona ngati kuti Allah akudalisa, kumona ngati kuti Allah akuchitira chifundo. Inuyo Allah sakuchitira chifundo ndipo sakusangalalira ni chifukwa makatenga ndalama zoyipa. Adani luvani inuyo munakakala kwina mundu wanzelu zinthu zija zimachitika zija ino zimakatenga nazo mbali. Munakalimbikira ngati wina aliyeze pano kaninzelu zanu ni manja anu kupanga ndalama yokuti mujeze panja lanu. Koma chifukwa mazanga ukatenga ndalama ya kuchikangawa, chikangawa yamwe ujatu wakadabu zatu abititu kwatomba liganga, kwatomba ngati liganga mpana kugazi kanditu kwataga mezi kumene kuchako. Inu muli bati muli popo nakasi ndalama za kumizimu, ndalama za kumidima tunzomwe zimachita. Inu mbava imadika bwela pa nyumba, mbava imadika bwela pa nyumba kuti kudzaba imangoba basi kumabita. Emene nakuti of course ndabwela usiku kuzaba koma no inuyo mwapezeka nokha muli maliseche. Nde chifukwa pamezeka muli maliseche neyo mwandipanga allows ndi kugwira ili sifuto langa ndi futo langa fake nokha mazipanga expose. Nde waba muja kena kono amba zakugwirirazo kena koma nina kuti chifukwa mwandiona nkhope ningokuphani. Ndimezi makhalira kupha kuba ndikuona iwe sungapite kumalo ukatenga ndirama kwa anthu akuba zigawenga komona ngati kuti kwene kuchako kubuka kwa zinthu zabwino. Ndipo ni Nkazi amanena kuti behind every successful man there's a successful woman. Manyumbamu muli azimayi omwe amauza amuna oti ayeneyo zimene ziwayi musabanga. Ukazapeza Nkazi wokuliza kukulangiza indulu bwino kumakuuza ni kuti abambo auje zimene ziwayi muzachite ndi haramu. Upeza Nkazi okuti akuza koma kumeneko kulozera Nkazi amakhala naye jaso jaso akwendera mastala fake munthu lokonda ndira. Ndenga liwe uli mamune ukuimba nyimbo yopembeza chakwera kumwembe anthu akupasa ulemu. You know the real man, you are not the real man. Anthu amene kuimba nyimbo zopembeza zichi they are more superior than you. Even iso Nkazi okosamona kuti awawane madolo, awawane madolo. Ndiye amakanyengesa kuti kwa madolo achi
Nkazi weka wazonesa kuti iweyo sidolo ndizoba. Leo magai masanga akazi anzelu masanga akazi oba mu. Masanga akazi omakulangiza mamuna. Imazimba nthawi ni nthawi ukuthi abambo wa asana kwatira na ajigaweka. Anakwatira Nkazi anafasa. Amakadi Nkazi uja. Ndabena kwadani akwataniza nzelo amene mukula kwisi msabata. Amene mukala mamuna you become a better person. Why is a man becoming a better person? Because the woman is bringing the best out of him. Mango sanga akazi oneka buno bankobe komobanda khalira. Zero alibe. Sanga kulangize. They can't even help you become a better person. Kwa mene wanda zakazi ukotana na. Goma goza kuti iwe nakola ukuja bitoka imuka ibile jakola yemweyo. Yonko mabila likumanga lumba pa stage ukwakaza kwa polamisa. Ako ali kanawa mu. Ako ali kanawa ako akoma nyundo. Yoli kumenye kugwesa. Kumenye kugwesa. Ala kaza ko mu. Very stupid. Dano mvani ndiwe mfana usiru. Ndiwe zoba. Ndiwe jisiru ulibe nzeru. Bawe kandama songa bange. Siwe hustler. Iweyo mango dikira anthu ena kandrama akubasa ndrama. Siwe muntu weni kudunga nene kuti iwe Nkazi kudali. Ndiwe muntu opusa kubanda nzeru. Chifuko naso boza jira. Ndizimenezo. Alaza kwa kindawo. Nemu ndipo banje. Nemu kamamba kumenya kubasa mtumizadi mukimbira akazi anu. Kumenya kugwesa akazanga amenya kugwesa akazanga amenya kugwesa kumenya kugwesa akazanga amenya kugwesa kamwanda kumenya kugwesera uko akazaka dano vana abanga irrigation itu ulimi otulira nyemba ino mwana ngajani maona ngajani ne warning anthu amene mukwa supportawa ndizigawenga alibeta zonchito maona nokhala minister anu a minister ngabakasimuso ndi last ministers like I told you nkani mu last podcast tena kuti a John Tembo ankafuna kulanda Nkazi wa nkolanga by force ninkhadwa amana ngadina kalwa mboma anataka njiri yose ndeno amene made MCB ambiri inoso question as Nkazi amene muli ku MCB Nkazi amene MCB mu question Nkazi wanu akazi ambiri tu ndikuti akunyengedwa mbaucheni mdzipani napita kusonkhana kula kuja akanyenga so kuti apa sakindalama iwe kumona ngati akazi akwaja akupanga zinthu zobuzabulo pa nyumba akupanga za chipano sodi chipani kuja ndikule zibayuti ndeko mache nyaso kabisa dita zakazi temakonda kumakha in the forefront because zipani makhaso kabisa temahule so kambi kazi maito konda zipani avala zitenje vala makhala mahule pake amazolo jo kokha kama minister kokha kama MP yetu anthu akewo obaneso discipline ngale ndabanga zene zozo. What you need Malawi is an hotel also. Malawi needs leadership by example and discipline. And who ozibasawu. Osa dibudi mundu chibadwire ni sana chindepo. Lero ndile wakala minister anu atanzapa nokuchindala ndi minister. Zombeka. Zombeka zimenezo. Mukufunika anthu okuti izeza panga kale. Abanga kale za binezo ntchito. Ine Nkazi ndibene ntchito. Akazi ndavula ambiri mitundu. Bofika kuti ndakwatira mai awa unakhalire sonatopa nagonja. Akazi binezo ntchito. Balibe Nkazi ani mungaduze nawe sina ngona. Amene sina ngule. Akazi ndavula mitundu azungu, maishanzi, machanchani, osewa. Akaza ku Malawi, osewa. Ndibena ntchito. Balibe chilendo chimene Nkazi anganena kuti andipanga offer ineyo. Chilendo. You need people omwe ali dedicated kugwira ntchito yotukula ziko. Osati kumakhangaliso ni mpata asomene kuti azinyengera, mpata asomwe kuti azibera. Ine ndakuza ndikale kuti ngati ine mviyete ndi magreshon ndekha. Sinapita kunyimbo kwa munthu ku Malawi kapemba kana kalikonse. Mbali yansi makulibe zibenezo. Sinamayimba phone. Mwina so I'm the only person amene ndayimbira pa phone ya Prophet Bushiri kwa pemba ndra. Ma celebrity ano sewa aja za Prophet Bushiri. Sanga kuuzeni. Ama yankola nsete za Prophet Bushiri koma aja za Prophet Bushiri. Andose mukaona aja za Prophet Bushiri. Andose mukaona di busy kupemba telefoni ya mpinga kila. Tomu mpinga. Andose maona wali busy kupemba oyimbo chuka ndrama. Ile pesa mapanga zimenezo.
Yebe sitima banga zipene sumuza mumva mvyete akulipirisa kuti ndikupangiza kusakuza kulipira simabisa muntu. I do everything for free. Bebe sitima ndandama za muntu. Mavete sali bidwa ni muntu. We make our own money. We do our own thing. We don't rely on kuti mndivotere kuti nizambe kujabuna kwa mndili bana. I don't need kuti mndivotere kuti nienza cleanism. Zindu zeni mazikile nchino ndeka. And as the Bible, limete banga so encourage kuti muntu make your own honest living. Ndalama zako zikandi paper trail. People should be able to trace where your money is coming from. And aziziwa kumbe ndalama zako zikuchokera. Mana wawa ndalama zikuchoka pa munda huu. Tintakati kwaona mana wako rana kwambiri. Mana wawa ndalama zikuchoka pa business. Mana wawa ndalama zako zikuchoka pa wakala wakurana meno. People should be able to say osati kunguti basi gululu from nowhere motoka ni ndalama muzitenga kuti. And Malawi ifaja njala mukugulisa integrity yanu, mukugulisa respect yanu, mukugulisa dignity yanu chifuka cha njala. Njala inde ilipo and atakuvutika koma chine chocho chisakale chida chomwe ntama user kukulirani kumobanga zopusa. Muziwe kuti Esau kuti aluze daliso wake. Anthabanena kuti Jacobo anabe daliso wa Esau. Iya Jacobo sanabe mdaliso wa Esau. Esau chifuka jajera anapita kulenje kuja kunapeza kuti walephera kugwira chinyama china chilichonse. Ndipo bwerera ninjala anampeza Jacobo akupika nyemba. Jacobo ukutani ndikupika nyemba. Mbale wanga ndigire nyemba zo ndije ninjala ndikuka kulenje sizinaende Jacobo kuti yayi ineyo nyemba zindizanga sindikugairani. Aisa wena baja iya Jacobo iwe ndi ninjala iwe ndigaire ujeni nyemba zo. Jacobo akuti asinogera nyemba zo. Ne Esau akuti ndibange jani kuti ndigere nyemba zo. Jacobo akuti ndugulise ukulu wako. So yamba kubada ndiwe kuyambira lero kuti kuje nyemba zo nene kuti kuyambira lero wankulu ndine. Esau bobo wankulu ndiwe ndipasa nyemba ndije. Chifuka cha njala, chifuka cha jera anagulisa ukulu wake ndi mbale ya nyemba. Chinkana itafika nthawi yodalisa Jacob anadziwa kale kuti kuzimu wankulu ndine chifuka Esau wandipasa ukulu wake. Ndiye ndi utenga basi. Komana panga pala ni masiteni acha. Ngati madziwa Bible muziwe. Ndi chimodzi sa Malawi magulisa madaliso wanu. Magulisa madaliso wanu ndi matuta mbala, timachenje. Chifukwa kuti mwininja. Yesu ali ninjala atapangida attempt. Sana lole njala yake nja inchimwisi. Anamuza mundu uja msatana uja daiwe satana. Mundu tu samakhala moyo ndi bread yoka. Mundu amakhala ni moyo ndi mawu ochoka pakapa pa mundu. Meaning what? Kunena kuti Mulungu ndamana lenga zonse ndi pakapa pake. Let there be light. Let there be chan. That is what makes a person be alive. Mulungu atamulenga muntu anampumira mpweya wa moyo. Mulungu atamulenga muntu sanene kuti muntu uja anafunika kuti aje kuti akhale moyo. Ayi. Ndiye nkhandi kunena pano ndi Adya Lufani agulisa nyemba za mkazi wao. Adya Lufani agulisa nyemba za mkazi wao faja njala. Iyo aja amona ngati utapita pale jakati ngandalama zikakhala bwe. Mosale we kujaku kulizikole. Ndiye ndrama jabu nomuja koma mkazi wanu ampolanisa kuti kumeneko. Ndiye antambiri no Bible soma wenenga, antambiri no Quran soma wenenga, antambiri no Torah soma wenenga, antambiri no Kabbalah soma wenenga, antambiri no soma kabasi kuma wenenga maua kumona kuti kwene guidance imadijani. Paujirasta mwana kuti this is the Babylon. Kumaona weka kuti this is the Babylon. Koma wina apitengere pophunzira. MCP sichipani chochiza chivoteraso. Andi aliyesa mani mukumvotera ukuku kuma ngompasa one year palibe 2 terms yani. Munthu ayemwe muzapasa 2 terms ndamene muteza muone kuti uyuyu ndamene kupanga zofuna zama nawo. Koma otherwise mpando ucha osamumika pa munthu pathaya itali so 5 years out. Ineyo so MCP, ineyo so UTM, ineyo so UDF, ineyo so 4D, ineyo so DPP. Ineyo ndibe chipani kumala. Ndeni kama kulangiza nena kuti noka. Ine ndili kunoto. Munga mene mukuonera, tili malo osiyana. Koma ndima kukulangiza kuti muziona. Adya Lufani watina alangiza sana afuna kumva. Pano mkazi wanyengera kuti
ndeno timvene kuna kuti no azi ngwana mokweza muzimba mokweza uchagwesa uja muzimba samokweza oh my goodness gracious napita